Без әкті білән икәу ұшағанбыз, тіс білән бұрныбызда кәкірі, ауыз бізді кішкіне. Әті мені ярата, бік кәдірләп үстіре, мен еткірсәм еткіре, мен тішкірсәм тішкіре. Әті мені ұшаған, мен әтіге ұшаған, әті мені ұшана, мен әтіге ұшанам. Алма алмаға шыннан, ярак тішмей дилер бид. Алтын була кішкіне, артык усми дилер бид. Ты прощай, моя умница, погрусти обо мне. Перейду через улицу, окажусь на войне. Если пуля достанется, то тогда не до встреч. Но песня останется, постарайся сберечь.